The DC kuwamenyera ufulu wa Malawi ndiye ntchito imene ndinasankha ine, kuwalankhulira anthu amene ali osauka, amene alibe kuthekera kuti angakafikeko kumene kumafunidwa kulankhulidwako. Ine ndi amene ndimakafika. Ntchito imene ndinayisankha ndekha, ndipo palibe amene anandituma, ndipo ndimakondwera kunja kukacha chonje, ndimakhonza kuzuka mofulumira kuti ndiyalankhulire Amalawi, osayang'anira chigawo, osayang'anira mtundu, from Nsanje to Chitipa. Ndiye ineyo ameneyo. Choncho Amalawi mukuyenera mudziwe kunena kuti ine sine wa Chipani, sine wa DPP, sine wa UDF, sine wa Ford, sine wa UTM, sine wa MCP, koma ndine wa Malawi. Ine ndimamuyimirira Malawi wina aliyense, kaya ndiwe Nyakusa, kaya ndiwe Nkhonde, kaya ndiwe Ntumbuka, kaya ndiwe Mulomwe, kaya ndiwe Muyawo, kaya ndiwe Ngoni, kaya ndiwe Nsena. Ine ndimayimirira amene ngakhale uli ziko lakunja ndimakuyimirira chifukwa ndikudziwa kunena kuti Amalawi ambiri adapita kunjako chifukwa cha mavuto, chifukwa cha umphawi, chifukwa cha usogoleri wovunda, asogoleri athu akuno ku Malawi amene amangoyang'ana za iwo. Choncho wina usandifanize ine ngati iweyo ndiwe activist koma wa chipani cha DPP, uzipanga zimenezozo ndi zimene iwe unasankha. Kaya ndiwe activist koma umalankhulira UDF, uzipanga zimenezo ndi zimene iwe udasankha. Kaya ndiwe activist koma umayimirira UTM, zili ndi iwe, ndi chisankho chako. Choncho kunditchula ine mayina, kumanditukwana, kumanena kuti ine ndine kanyimbi, ine ndine opwisa, ineyo ndine ofuna ndizilandira ndalama kuma akaunti kwanga, ndipo you just waste time. Pali munthu wina watulusa audio yake yondinyoza ati ineyo ndimayamikira aboma. Ine ndilibe udani ndi munthu wina aliyense. Cholinga changa ine ndimafuna ndi munthu osaukayo apeze bwino. Ndipo iwe ngati uli wanzeru popeza ukuyimirira DPP, ndiye wauze tu a DPP yo akagawe chimanga, wauze tu a DPP yo kapena chipani chakocho chikagawe magesi, uchiuze ti chipani chakocho kuti chikakonze nsewu. Choncho kundinyoza ine kunena kuti abwanji ndikutumikira andikukhala ngati ndikufuna ndizisuka boma. You don't know what you are doing. And nthawi yokuti ndizikakangana ndi anthu mmene Malawi akuvutikira, inetu nthawi imeneyo ndilibetu. Ine ndikamalandira foni kuchokera kumakanjira kunena kuti akalindo uchene audio yanu imene munajambula yonena kuti kumakanjira hospital kulibeko magesi abwera maleroli, abwera mama wake wa siku limene lija. Ine ndimanyadira. Ine yotu ndimanyadira ndikamalandira foni kunena kuti akalindo a DC, inuti ndinu president wa amphawi. Tikunena panopa ambulance inalandidwa ija kuchokera kumakanjira kupita kumangochi boma, yabwera usiku wa siku lomwe lija a minister anangoyimba foni. Ndimangoza kuti amene ndikhumbize chiponda wagwira ntchito. Akalindo zijamwajambula kunena kuti Vitumbiko Mumba abwere ku Lujeri, abwere ku aendere ma estate, zoonadi anthu akuvutika, a estate ya Lujeri akumenya pakana anthu ndipo akuwazuza anthu. Ine kunyadatu ndikamalandira foni kuchokera ku Ngoo board kunena kuti we want to find out more about what is happening in Liwonde, kodi anthu akuzunzidwa bwanji malinga ndi ntchito zawo zimene sanalandire ndalama. Ine kunyadiratu. Choncho do not waste much of your time kumanditenga ine kukhala mu line yanu yokuti ndizipanga za ndale, ndizipanga za Chipani. Ine sine wa Chipani. Ndipo ngati ku DPP angapange chabwino ine ndimayamikiratu, kapa ngati apanga zofoira ndimabandula chimozimozi so Chipani zonse kasi ndiwona kuti ati uyu kandi wa UDF, kaya uyu ndi wa UTM, kaya uyu ndi wa Ford. Ndimangoswa kuswa motero kuti ine ndimene ine ndiliri, motero kuti solero ndili mmachalichi
Machalichi ndi amene Amalawi amati akamva nkhawa amapita ndikumakadaula ndikumakapemphera, ndipo timakuthokozani inu machalichi osiyanasiyana kuchokera Akhristu onse komanso inu Asilamu kuti mmakhalapo mu nyengo za Amalawi akamavutika, ndipo timakunyadirani kandi inu Ankhoma Synod, kandi inu Blantyre Synod CCAP, kandi inu Livingstonia, kandi inu Asilamu, kandi inu Prophet Bushiri, kandi inu Anyangulu akuwaliranji, kandi inu Prophet, kandi inu Pastor Rasha Zimba, kandi inu Prophet Mbewe. Timakunyadirani kandi inu ndani, timakunyadirani makamaka mukafika nthawi yowathandiza Amalawi. Ndafuna ndizuzule pano mchitidwe umene wachitika ku Chikwawa, ndipo ndikuziwa kuti audio imeneyi anthu ena osayimvesa bwino anenaso kuti ine Boni Kalindo ndaukira ndikunyoza Asilamu. Ayi, ineyo sindikunyoza Asilamu, koma ndimangonena chilungamo. Zimene zachitika ku Chikwawa mwina Amalawi ambiri mwaziona ndipo mwaziwerenga komanso mwaziona nokha popeza inayo ndi video. Gulu lina la Chisilamu lidapita ku Chikwawa mmuzi wina ndikukachita convert anthu onse amuzimo kuti alowe Chisilamu. Reason yake kufuna kuagawira ufa. Ndikuona kumeneko mchitidwe umenewo, that is a human right abuse. Kumulakwira munthu, kumuchita force munthu kupanga chimene iyeyo sakufuna chifukwa cha njala. Tiyeni ifeyo amachalichi tisawapite kukapereka zinthu kwa anthu ndi cholinga kuti tialowese mu chalichi mwathu. Ndikunenatu ndi inu mbungwe lina la Chisilamu lophatikiza ndi amwenye limodzinso ndi Amalawi amene munakatengera advantage ya njala anthu aku Chikwawa ndi nsanje kumene kuli njala yopsa, kutengera advantage ndikuwachita convert anthu ndikumanyoza zina la Yesu, kunena kuti Yesu si mwana wa Mulungu, ndi mtumiki chabe amene anangotumidwa, si mwana wa Mulungu koma iye ayi Muhammadi ndiye mneneri woona. Kumeneko ndikulako kwambiri. Andi inuyo amene mmayang'anira mipingo muziko la Malawi ngati APAC, you need to condemn this. Mabungwe akapena machalichi asatengerepo advantage ya kusauka kwa anthu ndikupanga zimene zachitika ku Chikwawa. Zachitika ku Chikwawa zijazo si zinthu zoyenerera muziko la democracy limene anthu ali ndi ufulu wa chipembezo, amene anthu ali ndi ufulu olowa chalichi chimene akufuna, amene anthu ali ndi ufulu olowa chipani, ufulu ochita associate mu china chilichonse chimene yowo akufuna. Kuwachita convert anthu kupita mu Chisilamu ndikumanyoza zina la Yesu ndikulakwa. Ndiye ndifuse kunena kuti mukanakhala inuyo Asilamu kunena kuti mwamuona Prophet Bushiri, mwamuona Prophet Mbewe, kumuona Prophet Nyangulu wakuwaliranji akuwauza anthu kunena kuti chokani mu Chisilamu mulowe mu Chikristu, simukanalusa. Izi zooneka chonchizi zikuoneka ngati za simple, koma zimezi zikhoza kubweretsa mkangano pakati pa Amalawi. Zachitika zija ku Chikwawa should be condemned in the strongest terms and must not happen again in Malawi. Inuyo bungwe la association ya Asilamu mukuyenera muifufuze nkhani imeneyi, chifukwa zimene zizikana kuchitikira ni inuyo. I know you mukanapita nthawi zino ndiye kuti maso atatulukamo akuluakulu akadiria ndi akuluakulu a chipembedzo china cha Chisilamu chipaja mulipo mitundu iwiri. Nthawi zino muli ma TV, mwinanso mukuotcha machalichi kuti mwanyoza mneneri Muhammad, and inuyo so you are repeating the same. Taonapo ifeyo anthu akugawa zipangizo, akugawa chithandizo. Taonapo Bushiri, ineyo ndamuonapo Bushiri ali ni matraki osiyana sanayambe waauzapo anthu kuti alowe mu chalichi mwachi ECG. Ndaonapo ine a Prophet Mbewe akumachinga akugawa katundu ochuluka zakudya, sanayambe aauza anthu kuti alowe ku Living Word Evangelistic. Ndamuonapo Prophet Chitete wakumalosa uko akugawa zinthu, sinambe ndamuonapo akuuza anthu kuti lowani mu chalichi mwanga.
chimodzimodzi tutamuonapo Pastor Rasha Zimba wa kumchinji, uje ni Pastor Nyangulu wa kuwaliranji, amene amagawa katundu chaka ndi chaka mablanketi nkati koma sana auze bwanthu kuti alowe mu sinagogi. Ayi sonje zimene zachitika kuchikwawa zijakuuza muzi wonse kuena kuti anene Korani jakumalephera kunena kumangofuula ncholinga kuti alandire chakudya. Zimene chandizolakwika kwambiri. Ndikupempheni inuyo akulu wa mpingo wa Chisilamu, timakulemekezani kwambiri, ndipo ina ifeyo makolo athu ndi anabadwira kumeneko ndithu ndi Asilamu ndithu, koma sitinaonepo zachitika zija. Even ulamuliro wa Bakiri Muluzi amenenso ndi Isilamu, President Bakiri Muluzi akhala pa mpando pakana achokapo sanatenge ziko lino kuauza anthu kunena kuti tenti lipange ziko lino likhale la Chisilamu. Choncho pakufunikira ulemu kwambiri, ulemu upite kwa wina aliyense amulemekeze nzache, aliyense akhale ndi ufulu wosankha chipembedzo chimene akufuna. Tisatenge chakudya, tisatenge umphawi wa Malawi ndikuutenga ngati ndi nyambo yowalowesera anthu mu mpingo mwathu. Choncho zimene zachitika kuchikwawa ndi zinthu zomvetsa chisoni kwambiri mu dziko la democracy, zimene sizikuyenera kuti ziloledwe kuti zizipitiriranso. Ayi sizikuyenera kupanga chonchoyi. Uthenga ukupita kwa wamkulu wa polisi Mai Yolamu kunena kuti kudeza kuli wachitatu osatira kwa aosi amene ndi mzimayi akupanga za chinyengo kwambiri, akumapita dera lina lotchedwa Maburundi ndikumalandira ndalama, ndikumatulusa katundu ochokera kuno ku Malawi kumapitisa ku Mozambiki. Wiki yatha matraki agwidwa kumene koko adodima akutulusa chimanga, andi amene amachita engineer zimene zizi ndi mzimayi amene udindo wake ndi wa inspector kudeza ku boda ku polisi. Mzimayi amene akupanga za chinyengo kwambiri, andi ngati MRA si kutulusa ndalama, si kupanga ndalama, kuli za chinyengo zimene mzimayi amene ati ali ndi ma connection ndi MCP ndiye akupangira zimenezo kuti ati iye ali ndi mphamvu. Zimenezi zikuchitika madera ambiri, ngakhale so kumwanzaso kuli apolisi ena amene akuti pamwanza paja pakadusa chamba akuchigwira chamba chija koma ndikuchizembesa, andi chamba chambiri chiji kumakhala chama ministers, andi za chinyengo zangati zimene zizi sizikuchitidwa exposed. Akanakhala kuti ni munthu osauka tikunena panopa ali mundende, akanakhala kuti ni munthu wokuti alibe ma connections ndi ku MCP, ndi kuti munthu amene yoyo ali mundende. And Malawi ndi ziko lomvesa chisoni kwambiri kuti we have even men in uniform, women in uniform amene ali ku polisi koma they are not doing the needful, they are doing practicing corruption, akupanga zinthu zoopsa kwambiri. Choncho ndinafuna ndikuuze nino amayi Yolamu kunena kuti tathamangirani kudeza ku boda, mupite malo amene amatchedwa kuti Burundi. Kumene koko kuli mzimayi wina wa polisi third in command inspector akupanga za chinyengo. Ndipo inu anti-corruption bureau ngati mukulifuna zinalo ndili nalo mayina anthu amene akupanga apolisi amene akupanga za chinyengo ku ujeni kudeza ku boda ndili nawo. Inunso aku headquarters area 30 ngati mukulifunanso zina la mzimayi amene ine ndili nalo, ndikungopangira ulemu koma mumulangize mzimayi wanu akuzuza ngakhale apolisi anzache. So kailonso akabandalama zo anthu akampasa ndalama akatulusa katundu kupita kunja, ndalama zo akudya yekha ndikumaopseza. Ndikumanena kuti ino ndi nthawi yathu ifeyo ndifa MCP paja apolisi ena ndi agalu, apolisi ena ndi agalu mboma mumukwatenga apolisi ena ngati ndosafunika ndi awa Mungu wapanga ma transfers kuyiwala zokuti ana amene wo ali ndi ana amene ali m'masukulu ali nthawi zino ali malima chimanga chawo m'malainimu kuti malinga ninja lai kuti mwina apeze kena akache kathumba kamozi. Lero mukuwapanga transfer
nkumanena kuti boma lino ndi lanu, dziko lino ndi lanu, inu a MCP. Aliyense amene akuoneka kuti ndi mulomwe kapena ndi mtumbuka, ameneyo akuchoka. Amene akuoneka kuti ndi muyawo akuchoka, mwaza anthu dziko lomvetsa chisoni kwambiri. Ndafuna ndikuwuzeni kunena kuti zinthu zanu zimene mukupanga kumene kuti kuziona dziko linolo paliponse pakubedwa, ngakhale ulo kuchipatala cha Central kuzomba anaba ndalama anagawana. Lero ma auditors mukupita kumenekonso musamale, chifukwa account imene akufuna kukakuonesani nkhani ya auditing ndi account yayikulu imene ndalama zonse zinachosedweko. Apangana kale kuti akakuoneseni account yaying'ono, komanso at the same time akukonzerani ka package kano kuti nanunso munyambite. Ndiye mukakalandira ifenso zonsezo tikuziziwa ndipo tizipereka paja pamachedwa pa ACB. Boni Kalindo the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza village, Tiye Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.